Šodien es vedu Rufus pastaigā. Mēģinu viņu bildēt, bet tas jau nav tik viegli. Jā, tikko es apstājos, tā viņš arī skrien man klāt un lec augšā. Rufus, go! Let's go, boy! Let's go! Go, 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 go! Go, go! Nu. Un katrs sīkums uz ceļa, protams, ir jāpost. Rufus, go! Let's go, boy! Let's go, boy! Rufus, is it tasty? Let's go! Let's go, boy! Let's go, boy! Smird gan tā kā kāds būtu nosprādzis, bet nu kāds brīnums, mēs esam mežā. Stāva krauja, lejā tek kaut kāda smirdupīte. Priedes. Šķiet, ka tās? Nē, tās nav priedes. Eglis. Rufus saka ogu kaut ko. Rufus, let's go! Rufus, come! Come here, boy! Come here, boy! Good boy, let's go! What's there, boy? Nope, don't, no, no, go, go, Rufus. No, I said. Go. Go. Viņš saka, visi vienos dubļos un lec augšā. Kādas man drēbes? Go.